Вырӑс драма театрӗ ҫулсеренех 5 премьерӑпа савӑнтарать. Раштав уйӑхӗнче ҫеҫ 3 ҫӗнӗ спектакль пӑхма сӗнеҫҫӗ артистсем. Театрти черетлӗ уяв вырсарникун пулчӗ. «Музыка для толстых» камите пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Спектакль сюжечӗ ансат. Унти ӗҫ-пуҫ иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче Мускавра пулса иртет. Икӗ хӗрача пӗрмай кушакран тӑрӑхлаҫҫӗ. Ҫӑмламаса алюмини кастрюльти пӑспа сывлаттарса сиплеҫҫӗ, валерьянка ӗҫтереҫҫӗ тата ытти те. Кушак сӑнарӗнчи Владимир Буров артист пӗр вӑхӑтрах Вупӑр та, Василий Снегирев та. Хӗрсем ӳссе ҫитсен ҫӑмламас кушак хӑйне унччен кӳрентернӗшӗн тавӑрма тытӑнать. Давайте сделаем свой философский кружок и будем читать мою книгу на могиле вашей тетки. Пьеса авторӗ Петр Гладилин пурнӑҫри чи ҫивӗч ыйтӑва хурав пама тӑрӑшать. Мӗншӗн телейлӗ ҫынсем телейлӗ, телейсӗррисем вара телейсӗр. Спектакльти лару-тӑру мӗнпе вӗҫленнине вырӑс драма театрне ҫитсе кашниех пӗлме пултарать. Шухӑшлаттарать. Тарӑн шухӑшлаттарать. Вӑл пач урӑхла, малтанхи пек мар. Декорацисем те сахалтарах теме пулать. Спектакль питӗ йӗркеллӗ, мӗншӗн тесессӗн темӑсем питӗ актуал. Пире питӗ савӑнтарать. Чӑваш Республикинчи, Шупашкарти ҫынсем театра ҫӳреҫҫӗ. Вырӑс драма театрӗнче ку уйӑхра ку иккӗмӗш премьерӑллӑ спектакль тухать. Унсӑр пуҫсӑр вӗсем ачасем валли те спектакль хатӗрленӗ. Вырӑс драма театрӗн тепӗр премьери «Тайна зеркала Бабы-Яги» Ашапатман карчӑк тӗлӗнтермӗшӗсем пӗчӗккисем валли Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне пулӗ. Раштав уйӑхӗн 23-мӗшӗнче сцена ҫине тухӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.